Baengh orn yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx ziux norm clip faaux naaiv guaix YouTube daaih, gorngv taux dongh norm dang guei, Janx-Kaeqv heuc dang guei oc, bun mbuo liemh nzoih mienh muoz yietc zungv mbuo duqv mangc, mbuo duqv hiuv duqv oc. Yie zungv ziux camv aqv. Ih hnoi naaiv yie aengx ceix yie ziux daaih. Maaih dauh mienh muoz ninh gorngv, ndau wuov ninh nyanc hnaangx mv kuv, nyanc hnaangx mv kuv daaih ndau wuov zungv nziec nziaang nzengc, hmien zungv yaangh hmien maeng nzengc, mv hiuv duqv fungc nor zoux nor. Ih hnoi naaiv norm clip naaiv, ndau wuov yie zoux daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv. Hiuv duqv liuz aqv, hoz daaih haaix dauh mienh muoz mbuo maaih dongh norm yie heuc zoux dang guei naaiv nor se mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo dorh daaih mbuo da'yietv mbuo daaih ziemx diuv daaih hopv duqv, da'nyeic mbuo daaih buov daaih hopv duqv, da'faam mbuo dorh daaih wuov zorpc zengv orv mbuo wuonh daaih nyanc ninh yaac duqv nyei. Dongh diuh dang guei naaic se ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo zungv hiuv duqv nyei. Naaiv se dang guei naaic se ndau wuov Janx-Kaeqv waac, ninh heuc zoux dang guei. Aengx mbuo hnangv mbuo mienh nor, diuh naaiv mbuo horpc mv maaih mbuox, mbuo mv hiuv duqv fungc nor heuc orqc. Naaiv hitv mbuo zingh dorng yiem zengv meih mbuo nyei, meih mbuo muoz-doic zuov dangh yie, yie zorqv norm camera yie an yaauc deix, yie ziux ninh se daaih maiv dongz. Naaiv oc, norm se mbuo heuc zoux đương quy. Dongh hnangv yie zungv maaih camv clip yie ziux wuov đương quy naaiv, yie ziex ziangx nzaaux ziangx. Naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc nyei nzungh naaiv. Norm se ndau wuov Janx-Zei gorngv se mbuo mienh ziemc mienh nyei, mbuo mienh ziemc mienh nyei nhân sâm. Nhân sâm se ndau wuov mbuo gorngv nhân sâm yiem huaav Hàn Quốc wuov orqc, camv buonc Hàn Quốc ninh maaih camv. Norm se ndau wuov ninh yietc norm ndie ninh tengx duqv mbuo naaiv sic camv, doix taux mbuo nyei buonv-sin baengc zingh. Liuz guonv hitv naaiv yie oix gorngv taux bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo zuqc faix fim hnangv mv deix mienh muoz mbuo maiv nongc dongh diuh. Haaix dauh mienh muoz mbuo ga'sie fiex nyei nor mbuo maiv nongc dongh diuh đương quy oc. Mbuo maiv hopv. Haaix dauh a'kangv ga'sie fiex nor se mbuo maiv hopv, mbuo maiv nongc dongh diuh đương quy. Liuz da'nyeic nyei yietc diuh ninh la'sic nongc zienh, mbuo oix zuqc ndau wuov liemh nzoih oix zuqc ndau wuov ziangx zengv oix zuqc hiuv duqv. Mv diuh se đương quy naaiv, weic zuqc ninh la'sic henv daaih nor mbuo mienh sieqv mienh zingh dorng maaih gu'nguaaz yiem sin. Mienh sieqv mienh zingh dorng maaih gu'nguaaz yiem sin mbuo maiv nongc diuh. Mbuo nongc se nongc duqv nyei, mv baac se ndau wuov dangh nzauh heix ndau wuov meih mbuo nongc zuqc ninh camv mingh nor ninh aengx ih hiaangv taux mbuo nyei gu'nguaaz, ninh haih ndau wuov waaic gu'nguaaz oc. Naaiv se ndau wuov yie gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh diuh đương quy naaiv se ninh se za'gengh yietc diuh ndie ninh tengx duqv mbuo corc duqv baengc la'sic yaauc la'sic henv. Guonv se gan zengv naaic nor se ninh aengx maaih yietc diuh ninh mbuo maiv haih nongc nor se aengx ndau wuov ih hiaangv taux mbuo nyei buonv-sin. Naaiv se dongh diuh đương quy naaiv oc. Ih hnoi yie gorngv taux diuh đương quy naaiv se yie buatc ninh za'gengh nongc duqv zuqc nyei nor yie aengx mingh maaiz duqv deix daaih, aengx zoux daaih dangh yie puix nqaai, yie gatv daaih, yie gatv daaih yie puix nqaai daaih se aengx bun mbuo liemh nzoih mienh muoz haaix dauh qiemx duqv zuqc nongc nyei nor mbuo nongc. Hitv aengx daaux nzuonx naaiv yie gorngv taux ninh tengx mbuo mienh muoz zorc baengc nyei gauh. Mv diuh meih mbuo, da'yietv meih mbuo nongc ninh ga'ganh yaac duqv. Da'nyeic meih mbuo zorpc zengv baeqc diuh hnangv wuov diuh ndau wuov heuc zoux xuyên khung nor se deix i diuh đương quy caux xuyên khung i diuh zorpc zengv ninh tengx duqv mbuo ndau wuov haaix dauh mienh gorngv mbuo zuqc liuz, maaih deix mienh muoz yiem huaav nyeic guoqv mbuo heuc zoux si jopv nor orqc. Maaih mbuo maaih yietc bung sin mbaaix, sin mbaaix mbiex nzengc mbuo nietv zungv haaix nor meih mbuo dorh diuh xuyên khung caux dongh diuh đương quy daaih i nyungc dorh daaih buov daaih hopv, fai daaih ziemx diuv daaih hopv. Mbuo hopv maiv duqv diuv nor se mbuo daaih buov daaih hopv. Aengx da'nyeic nyei hnangv doix taux ndau wuov mbuo mienh muoz mienh sieqv mienh oc. Mbuo butv baengc hiuv, mbuo sin yienc maiv yuonh, sin yienc zoqc nor mbuo nongc dongh diuh mbuo dorh daaih buov hopv caux zengv mbuo daaih ndau wuov mbuo zorpc zengv orv wuonh, mbuo zorpc zengv jai, zorpc wuov dungz nyiuv naaic, gorngv zuqc naaiv zorpc wuonh daaih mbuo daaih nyanc, mbuo nzaaux nzengc daaih naaiv nyanc duqv benx oc. Naaiv nyanc duqv benx ninh yaac kuv ndaang. Maaih diuh gaam, maaih diuh yaac mbiatc nyei dongh diuh naaiv. Maaih diuh gaam, maaih diuh mbiatc, mv diuh se mbuo se heuc zoux đương quy, dang guei, jangx kaeqv waac. Dangh yie zorqv wuov jangx kaeqv nzaangc fiev daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz, yie fiev daaih an zengv ndau bun mbuo mangc mbuo hiuv duqv dongh diuh. Liuz yietc diuh naaiv ninh longc jienv hnangv wuov mbuo mienh muoz, mienh gox mienh oc, mbuo bueix nqormh maiv duqv ndamv muonz mbuo kangv nyie, kangv ndau wuov, gorngv zuqc naaiv mbuo bueix nqormh maiv duqv, se mbuo dorh diuh daaih mbuo dorh daaih wuonh orv daaih nyanc, mbuo buov hopv mienh yaauc. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo bueix nqormh maiv duqv daaih ninh zoux mbuo nyei sin ninh la'sic kouv, la'sic mbai, la'sic nyuiz. Mbuo nyanc hnaangx mv kuv daaih zoux mbuo nyei ndau wuov, mienh gorngv mbuo nyei sin ninh jaic zengv mingh. Mbuo dorh diuh daaih nongc liuz aengx caux zengv ndau wuov haaix dauh mienh muoz yietc buoqv ndau wuov mbuo oix zuqc tim nziaamv nyei mienh. Mbuo tim nziaamv nyei mienh se mbuo se nongc dongh diuh mbuo dorh daaih wuonh orv dorh daaih zorpc orv wuonh naaiv fai mbuo dorh daaih buov ninh ga'la'gaan ca'lengc buov ninh youc yaauc naaiv. Diuh đương quy naaiv se maaih camv mienh muoz ninh mbuo mv hiuv duqv orqc, maiv hiuv duqv naaiv se nongc zoux haaix nyungc. Kungx buatc naaiv hnangv wuov nyungc ga'naaiv nzungh nor ninh mbuo mv hiuv duqv se nongc haaix nyungc. Nor weic zuqc hnangv nor deix yie oix zuqc wuov gorngv camv deix daaih bun mbuo liemh nzoih muoz-doic haaix dauh mbuo zungv yietc duqv hiuv duqv. Hiuv duqv se diuh se ninh se, wuov ninh se tengx duqv mbuo camv nyungc nyei. Aengx maaih hnangv mbuo gorngv wuov mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun, mbungv kaux mun, meih mbuo yietc nongc duqv mv diuh đương quy. Nongc meih mbuo ndau wuov zorqv mv diuh caux xuyên khung oc, caux xuyên khung i diuh meih mbuo zorpc zengv nongc ninh yietc tengx duqv meih mbuo la'sic henv, la'sic yangh dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv hnangv mienh gorngv ndau wuov mbuo butv jorngv lauh, mbuo butv jorngv lauh mbuo yietc nongc diuh. Haaix dauh butv jorngv lauh nor mbuo nongc diuh. Aengx caux zengv ndau wuov mbuo mienh muoz hnangv mbuo gorngv ndorpc daaih mbuo nyei sin nzaangc maeng nzengc, wuov ninh maaih nziaamv-daic yiem zengv nor mbuo nongc dongh diuh mbuo dorh daaih buov daaih hopv ninh zoux deix nziaamv-daic ninh nzaanx nzengc. Weic zuqc naaic hnangv mbuo maaih nziaamv-daic se maaih norm baav dorngx ninh maeng daaih nziaamv-daic ninh yiem zengv wuov se mbuo maiv jienv ei nor se a'dangh se nziaamv ninh mingh maiv tong nor se zoux ndau wuov dongh diuh, fai se ndau wuov deix nziaamv-daic ninh gan zengv ninh bieqc wuov mba'nziu, bieqc faaux mbuo nyei nqorngv nor se ndau wuov mbuo mienh se maiv duqv sic dongh diuh. Naaiv oc, đương quy naaiv mienh muoz-doic. Diuh naaiv haaix dauh mienh muoz meih mbuo buatc nyei nor, meih mbuo nyei dorngx maaih nyei maiv gaengh hiuv duqv nongc haaix nyungc nor se meih mbuo oix zuqc ndau wuov lorz nzuonx daaih, lorz nzuonx daaih nongc. Diuh naaiv ninh se za'gengh ninh la'sic henv la'sic yaauc. Weic zuqc haaix nyungc yie, weic haaix nyungc yie ndau wuov gorngv naaic camv, weic zuqc naaiv diuh se maaih, yie hiuv duqv maaih la'sic camv mienh, ninh mbuo horpc zuangx duqv nyei mv baac ninh mbuo maiv haih nongc. Hlaaix zungv maaih, aengx caux zengv maaih mienh ninh mbuo la'sic qiemx zuqc gorngv ninh mbuo se lorz mv buatc se haaix nyungc ndau wuov daaih se tengx duqv ninh mbuo. Se yie oix zuqc hnangv deix gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv dongh diuh naaiv. Diuh se za'gengh ninh se yaauc oc. Ninh mbuo mangc mv deix nzungh hnangv hitv mbuo hnangv nor deix gan zengv nor se yie buatc camv norm dorngx ninh mbuo se dongh norm naaiv, ninh mbuo ziangh caux dorh norm, yietc norm norm nduaih hnangv nor deix daaih dorh mingh pui nqaai aqv fai se kangx nqaai daaih liouh zengv nongc. Mv baac se hnangv nor deix nor zoux nor duqv nqaai, duqv, nor wuov mbuo duqv zoux. Nor se yie nor yie a'dangh yie zorqv gaatv ndau gaatv nzungh ca'lengc ndau norm nduaih naaiv, yie aengx pai daaih, yie nzapv daaih mbuo pui nqaai daaih ninh cingx daaih, ninh cingx daaih kuh nqaai, liouh duqv lauh. Mv zeiz nor, hnangv naaiv nor mbuo pui dangh mbuo jangx caux liouh zengv norm naaiv, mbuo zoux nqaai nor se nzunc baav ga'nyiec ninh nqaai nyei, guonv gu'nyuoz ninh aengx maiv gaengh nqaai nor, dangh maaih gaeng ninh yiem gu'nyuoz ninh ngaatc zengv cuotv ga'nyiec ninh zungv maaih nyei oc. Ninh se weic zuqc hnangv deix mbuo zuqc ndau wuov zoux mbuo zungv oix zuqc haih zoux nyei. Mbuo zuqc zoux daaih Liuz mbuo gaatv daaih. Hnangv mienh muoz maaih deix oix longc nzueic nor se jangx caux naaiv yietc norm nor, jangx caux yietc norm nor ndau wuov hnangv nor deix. Norm naaiv mbuo yietc ziemx diuv youc yaauc. Maaih la'sic camv mienh mbuo oix dorh norm daaih ziemx diuv oc. Dangh yie bun wuov mbuo mienh muoz doic mbuo mangc dongh yie ziemx diuv, yie ziemx diuv, yie baengh diuv naaiv se fungc deix nor. Naaiv, hnangv haaix dauh mienh muoz doic ndau wuov meih mbuo duqv mangc liuz yie norm clip nyei, meih mbuo aengx haiz buatc longc jienv nyei nor meih mbuo siev zengv yie share norm clip daaih bun mienh muoz doic mangc, bun mienh muoz doic hiuv duqv liuz hoz daaih. Hnangv taux haaix zanc mbuo mienh muoz mbuo qiemx zuqc nyei, meih mbuo buatc norm đương quy naaiv, ninh yiem haaix norm dorngx maaic nor, yiem zuqc meih mbuo nyei deic-bung, meih mbuo buatc nyei haaix dauh maaic nor meih mbuo ndau wuov zuqc ndau wuov maaiz nzuonx daaih liouh zengv oc. Maaiz nzuonx daaih liouh zengv nongc dongh norm đương quy naaiv. Weic zuqc naaiv ninh se za'gengh tengx duqv mbuo mienh muoz la'sic yaauc. Hnangv ndau wuov mbuo mienh gox mienh, ninh mv maaih qaqv nyanc hnaangx mv kuv daaih mbuo nyei sin zaangc ninh piex, meih mbuo dorh naaiv daaih, dorh naaiv daaih meih mbuo buov daaih hopv caux zengv ndau wuov gaatv daaih zorpc zengv orv wuonh daaih nyanc ninh youc yaauc norm đương quy naaiv. Mbuo mangc hnangv deix naaiv se ninh se yietc diuc ninh maaih la'sic jaax-zinh la'sic hlang. Mv diuc se baeqc norm deic-bung maiv hiuv duqv orqc. Yie mbuo naaiv ih zanc mv deix i hnyangx jiex daaih naaiv se mienh muoz zuangx camv, weic zuqc ninh maaih jaax-zinh hlang hnangv norm naaiv. Yietc norm hnangv nor deix oc, maaih taux 2 ndorn lengh Meigaa nyaanh. Maaih deix 50,000, maaih deix 60. Naaiv mbuo mangc dongh norm naaiv. Aengx maaih deix zanc deix nor, aengx faix deix, jai deix nor, aengx hlo deix naaiv zungv maaih nyei. Weic zuqc naaiv jaax-zinh naaiv se hlang maaih camv mienh muoz dorh naaiv mingh huaav Laauh Guoqv, mingh huaav Taiv Guoqv maaic nyei oc. Mbuo mienh muoz haaix dauh meih mbuo buatc ninh mbuo dorh mingh maaic nor, meih mbuo zungv ndau wuov tengx ninh mbuo nongc duqv nyei. Mv diuh naaiv ninh jaax-zinh ninh la'sic hlang. Naaiv hitv yie dorh zengv mbuo liemh nzoih muoz-doic mbuo caux yie mangc yie ziemx dongh norm đương quy naaiv. Yie ziemx daaih ninh la'sic nzueic. Naaiv yie bun mbuo mienh muoz-doic caux yie mangc dangh. Yie ziemx duqv norm naaiv, norm hoh naaiv se ninh se maaih taux 5 litv oc, maaih taux 5 litv diuv. Yie ziemx daaih hnangv nor deix, ninh la'sic yaauc, la'sic nzueic mienh muoz. Naaiv oc. Naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mbuo mangc. Liuz hoz daaih mbuo gorngv taux mbuo nyei dorngx maaih nyei nor, meih mbuo ganh lorz daaih ziemx diuv, ziemx daaih nongc. Ninh nyei nzungh la'sic hlo. Norm naaiv se yie zungv mingh wuov genv daaih, yie tengx wuov Janx-Miuh maaiz, tengx Janx-Miuh maaiz yie genv duqv i norm. Ninh hnangv nor deix hlo, ninh hnangv deix hlo, ninh hnangv deix nzueic. Norm se yietc norm, yietc norm nor wuov norm đương quy, ninh se maaih taux 3 ndorn lengh deix Meigaa nyaanh oc. I norm naaiv se 4 ndorn ni. Mbuo muoz-doic mbuo ziemx duqv diuh nor se da'yietv mbuo tengx mbuo fiev mbuo nyei nziaamv hnangv mbuo mienh jangc dorn mbuo kangv hopv diuv, hopv diuv nyei nor se meih mbuo ziemx diuv daaih hopv, ziemx diuv daaih nongc, tengx duqv meih mbuo. Hnangv haaix dauh mbuo mingh tim nziaamv nyei nor meih mbuo dorh diuh, mbuo hnangv deix ziemx diuv caux zengv buoz-zaux mun, buoz-zaux mbungv mun. Gorngv zuqv naaiv a'cangv ndaangc yie nyei clip, dauh clip wuov yie zungv ziux yie gorngv bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv wuov se dongh norm oc. Meih mbuo hnangv deix ziemx daaih nongc fai se haaix dauh mienh muoz hopv maiv duqv diuv nyei nor se meih mbuo ndau wuov dorh daaih buov daaih hopv, buov daaih hopv caux zengv dorh daaih zorpc zengv orv wuonh daaih yietc duqv nyei oc. Laengz zingh mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo guangc zengv meih mbuo nyei ziangh hoc daaih mangc yie norm clip. Yie oix zoux mv buoqv clip faaux daaih bun mbuo liemh nzoih muoz-doic mbuo hiuv duqv se haaix diuc ninh tengx duqv haaix nyungc mbuo, haaix diuc tengx maiv duqv. Aa fai se ndau wuov mbuo fungc deix nor nongc, fungc deix nor zoux daaih nongc, nongc camv nongc zoqc nor yie oix ziux daaih bun mbuo liemh nzoih muoz-doic haaix dauh zungv, mbuo zungv duqv hiuv duqv. Haaix dauh buatc yie zoux mv buoqv clip nyei yaauc nyei nor meih mbuo siev zengv zaqv nor maa buoz-ndoqv nyeiz bieqc orqc hnangv nor deix, daaih yie maaih hnyouv camv deix yie aengx ziux camv norm clip deix bun mbuo muoz-doic mbuo duqv mangc. Aengx caux zengv nor wuov buatc yaauc nyei nor mv duqv korv-fiqv tengx yie share norm clip daaih bun mienh muoz duqv camv deix mangc bun ninh mbuo hiuv duqv se dongh mv buoqv ndie naaiv ninh tengx duqv mienh muoz la'sic camv orqc hoz daaih. Nzunc baav mbuo qiemx maiv zuqc guanh mienh muoz, mbuo share daaih bun ninh mbuo duqv mangc liuz ninh mbuo qiemx zuqc nor ninh mbuo aengx ganh ninh mbuo lorz duqv, aa fai ninh mbuo nyei dorngx ninh mbuo maaih ninh mbuo zuangx duqv nor mbuo aengx hiuv duqv nongc oc hnangv naaiv. A'ciangv ndaangc yie zungv gorngv nyanc hitv yie aengx daux ceix daaih gorngv mbuox mbuo mienh muoz mbuo faix fim hnangv mbuo gorngv mbuo nyei ga'sie fiex mbuo maiv nongc dongh norm đương quy caux zengv da'nyeic nyei mbuo mienh sipv mienh maaih gu'nguaaz yiem sin mbuo maiv nongc dongh diuh. Mienh sipv mienh maaih gu'nguaaz yiem sin mbuo nongc, nongc duqv nyei, mv baac se mbuo oix zuqc nongc zoqc hnangv, mbuo maiv nongc camv, nongc camv ninh haih zoux waaic gu'nguaaz oc. Hnangv nor deix mbuo liemh nzoih mbuo jangx naaiv nongc nyei. Nor deix laengz zingh oc. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor siev zengv ndau wuov like, share caux zengv maiv gaengh subscribe nor tengx yie zatv zengv nor nzangc siqv hoc daaih yie ziux haaix norm clip cuotv nor mbuo liemh nzoih mienh muoz yietc zungv duqv mangc. Laengz zingh camv. Bye.